Buriani Tuhata, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goarni minggu ta sadarion, ima minggu misericordias domini. Lapatanna go asini rohani Jehovah do tanoon. Dohot topik, sodang ni bohini Jehovah manodang hita. Tapasonang marohata, tapukka maperminggota, maredde mahita siya bukwede nomoropat, ayat sada sahatro di ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Go asni rohani Jehovah do tanoon, mar hite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit. Marolopolo mahamu ale akapartigor mangasahon Jehovah. Taluk do marede akna ujur marroha haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluan hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakrimon na mangolu hami ala ni haheyomi. Dapola be mabiar hami mida hamatean,
Ay hodo ulunami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargogoy mahami mamuji dohot manguloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseon na mangulu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Maret dehita siya bukede nomor 560 ayat 1 dohot ayat 3. Patik ni debata di minggu sadarion imasian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na dibano gijang dohot na dibano tongaon rodi na dibagasan aik na diturunitano yang gotunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ay hona uhum na dosogot ak na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon nari minggui di naonomarima ulahamu nasa siulamu alayang guari papituhoni ari para danini Jehovah debatamdoi. Dang jadi humangula anggo dinasadari manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini hutani halak pena mangibati hutam ay dinaonomari do ditop padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari para dianai jala di parbadiai atong rak mangidogogo mahita sia tuhat tare bata ali Tuhan de bata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi amen. Maret dehita sia bukede nomor 160 ayat 1 dohot ayat 2.
Tatopoti ma dosa tanagudangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narorohami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hata-hatod dohami tubuh. Jaladang adong hapor seaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masay godang do pengalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa nami di haposon nami dohot di pengalasyon nami. Sayingot mahami hobartu asini roham dohot denggan ni basam. Alani guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Humo pepita gabi dosa do ibana nasutumad da dosa di bahet debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapan ma di debata na digijang. Amin. Marende hita siya bukede nomor 177 ayat 3 dohot ayat 4. Epistel di Minggu Sadarion Imana Nienet Sian Sada Johannes Tolu ayat sada sahatro di ayat pitu tajahama marsikat sorin. Idahamuma godang ni haholongon na binasa basam niamat tuhita ay targuardo hita akka anak ni debata jala akaido hita tutu di baheni dang ditada portibiok kita ay dang ditada anggo ibana. Ganup na makirim songoni di ibana di perbadiai madirina songon ibana na badiai. Di boto hamudo na mabuat akadosat tado ibana ubain naro dangadong dosa angko di bagasan ibana.
Hamu aka anaha unang di pauto halak hamu. Siulaun hati goranido natigor songon ibana natigori. Ima sahatna mertua do aka natumangihon hatan debata jala naupiopsa. Amin. Maredde hita siya bukwede nomor 412 ayat sada dohot ayat 4. Masni rohatku, ay sanariyo, donituku Jesus pardosa, ay dititiyon, dami rohamon, takut Jesus Tuhan di sadarion. Tahatidak ma haporsiao tai songon nahinatidak ni dongata sa haporsiao di sadok pertibion rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jahuba. Ido ama pargugo na suatu dosan natumo palangit do tano. Ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasasadai. Ima natidimuhon ni si Maria. Nagabi-gabian siya tod di perbadia andorang so habubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus. Namate terpajal lo ibana di hau pinarsilang. Na tuat tubanwatoru dung ditanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudu tu siamun ni de bata Jahoba. Amanai pergogo na suatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia jaladoksa da huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima ede puji-pujian sian Qur'ina Maranatha diuduti manon sian kol ama pertukuan.
Tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 14 April 2024. Parjolo, Dakdanak Nasorang, di basa-basa hotuatado di keluarga August Ye Silaban, Inangi Boru Hasibuan, Sada Dakdanak Boru Nadiari Selasa, tanggal 2 April tahun 2024, Inganan Nasida di Jalan Yankes AD, Puri Munjul Residen Kapling Asada Munjul Wiktolu. 2. Ruas Natabba. Tajalodo gabe ruas di Huriata Ima, keluarga Sabar Marpaung, Inangi Epalina Boru Tampu Bolon, Rabdo Tolu Yana Konasida, 2 Bawa Sada Boru, Narosian HKBP SP2 Mas Nauli Resort Sirandorung, persiapan Distrik 20 Walu, Barus Raya, Inganan Nasida di lapangan tembak Wik 5. Tolu, Majakon Gabe Ruas Nagok. Sadarion di Patu Pahuriado Pajakonan Gabe Ruas Nagok, Tusada keluarga Yonatan Marion Sisko Pangaribuan, Inang Intan Rahmaliana Ingana Nasida di Jalan Cibubur Indah Tolu, RT 00 RW 00
nomor 10 Cibubur Wiksada. Opat Nanaing Marbagas Tikting Paduahon Naing Majalo Pasu-Pasu Pabagas Somma Ke Promano Tua Simanihuruk anak ni Amang Dr. Andes Wisman Simanihuruk Nahinan tubuh ni Inang Osda Luminda Borusialoho ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Ineri N2 nomor 10 RT 004 RW 010 Sada Kelurahan Cibubur Wiksada Dohot Orwana Elisa Tata Rosari Boru Limbong SKM Boru ni Amang Untung Garuga Limbong SE Nahinan tubuh ni Inang Marta Purnama Magdalena Boru Sinaga SE ruas ni HKBP Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan Sian Huta Jalan Haji Abdul Majid nomor 26A RT 010 Sada RW 007 Kelurahan Cipete Utara Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 20 April 2024 di HKBP Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan masuk pukul 8 WIB 5. Tupak Tuhapurluan Operasional Huria Sadarion tanggal 14 April 2024 Patupaon ni Huriado Papungu Tupak Bahen Tuhapurluan Operasional Huria si ganup bulan di bagasan amplop tapasahatma sian lasni roha songon parbue ni hapor syauta onom padidion nabadia Sadarion tanggal 14 April 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupaon ni Huriado padidion nabadia tu akka poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata Torop ni Nasida Walu Halak 5 Bawa Tolu Boru 7. Partangiangan Wik Hari Selasa tanggal 10 April 2024 Patupaon ni Huriado Partangiangan Wik Sian Wiksada Sahatu Wik 12 di Gareja Dohot Lip Streaming masuk pukul 10 siawib nama Jabui Ima Ruas Wik Tolu. Walu Dewan Diakonia Seksi Sosial Taboan ma ditangyakta aka ruas ni Huria na di bagasan Parsahiton songon naung tarsurat di tiktikta. Pelayanan Komisi Kasih Hari Rabu tanggal 10 April tahun 2024 Patupaon ni Huriado pelayanan Komisi Kasih Siganu Bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM lantai Sada. Pasiahon Panitia Tahun Oikumene Inklusif Pesta Gotilon Dohot Hari Ulang Tahun HKBP Cibubur Pa 45 tahun di tahun 2024. Hari Rabu tanggal 10 April 2024 Patupaon ni Panitia do Rapot Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada masuk pukul 10 siawib Marhiteon Pinangido Tusude Parhalado Dohot Utusan Sian Ganupik Asaro Mandohoti Rapoti 10. Jubileum 125 tahun Sending HKBP Hari Minggu tanggal 21 April tahun 2024 Patupaon ni Huriado Papungu Tupak di Tolu Hali Parmingguan di bagasan amplop di Joloni Pitu ni Gareja Bahen Hapurluan Ulaon Jubileum 125 tahun Sending HKBP Tapasahat Masyan Lasni Roha songon parbueni hapor syauta 10 Sada Boa-boa Hobbar tu program kerja ni Huria tahun 2024
marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria, asa tapasat be mapeliat taon tu huria, manang tu situa wiknabe. Dohot nomor rekening Bank BCA, onom 2 80 siap itu opat 10 sada, atas nama HKBP Resort Cibubur. Songonima tikting di minggu tasadarion, aka tikting namangihut boi mata jaha, natar surat di warta jemaat. Tapi kima ede puji-pujian sian week 10.
Marede mahita sia bukende nomor pitras 47 ayat sada doh udukna lasta papunguma pelian sada A dot sada B.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hatani debata nagabe turpuk jamita dihita di Minggu Misericordias Domini, ima natar surat di Pesalmen, biddu 4, ayat sada, tolhastu ayat sia, hujahauma dihita. Edde sian si David, saya lu si maau ali dibatani hati goraku ia hujauho, jala palubang au jupa hagugutan, asima roham diau, jala tangihon matangyaki, ia hamu pinopar ni jolma. Sadia lelengodo lea rohamu dihasalaoki, sadia lelengodo haholongan ni rohamu na nasohasea, jala di oromuna gabus. Unang soboto hamu, marhasurungat do di bait Jahoba akahasianna. Matua di tangihon Jahoba do molo hujou ibana. Hol sohok kamu hiamma asa unang dapota dosa. Marhusari ma rohamuna dumro di podoman hamu, asa sona kamu. Pelehok kamu ma pelian hati goran, jala marhapusan tu Jahoba ma hamu. Lando akan namadok, tungise mamanupa na dinggat tuhita. Alai ali Jahoba, say pasodak kom matuhami sodang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku di lehoko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang doau upapeak hu mamitornok. Aisa sadahudu ali Jahoba pasonangau maringanan. Ido ianggo sahani turpuki. Hamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong masahala ina namar sarito tu akadonganna didok masongonon. Huhu manukun. Ida dang buyau modum dabana budari. Inna masongoni. Roma dongan nion. Pitor didok nahurang sehat doho. Manang nadong do di pikiranmu mamikiri portibion torinan betong. Karena memang kebiasaannya orang-orang yang sulit tidur, dua do godang nion pada umumnya. Alani sahit ni pamatangna, manang sahit ni pikiranna. Nasubui tarelak amanginang, molo sanga, godang akka na mga supi ibana, manang godang akka na parwarwahon ibana, dibuang modom. Ujung na maul mamodom, jala dido inataw mamuse, ay modo piaw hola tulujom do na budari, ay ipe marnipi-nipi duaw. Ninna masongoni, maradu neng madabu siap pudoman, ninna. Jadi memang songonido amang inang namasa, molo pagudaku tapi kiri, boy do mga batihita asa sinok modom. Molo parsay pardagingon, olo do pitor tado tudongata, nga mo dukod-dukon waing daba, hape nang mabigi jamitan waing. Buhasa, tang buyaw sinok modom na budari. Inna masongoni. Tentu kita membutuhkan resep, bohama asa sinok kita modom, asa dami sonang rohata modom, ido niyan na jupangan dihita ditiki manangihon jamita. Dang nagabe pidamodom rotu gereja, adong no na pidamodom tu gereja. Holan maredi na parjolo, hape edi na hira na hicado niyan, alay moloy mana hira na tarbuam may bana ala ni ase. Hirap tabuhu, ala ni aha, danganong rongit hamu na. Kan danganong rongit kan, ditiki na marminggo kamu adong do rongit, narohaku dangadong. Yes do dipayas dah gerejaon, diusahakan sebersih mungkin. Diusahakan senyaman mungkin, tapi bukan untuk tidur, untuk memuji dan mendengarkan firman Tuhan.
Jadi adong maresep na iko si buanota di bagasan tikion sian jami tata alaniaha molo tajaha Alkitab. Adong nama buan Alkitab, mungkin orang-orang muda atau kita katakan nama sebulung yang mungkin membawa Alkitabnya, judulnya tidak sama dengan Bibel. Kalau dia di Alkitab, LAI membuat judulnya adalah doa pada malam hari. Alai di Baima, di Bibel tahun, di Hata Batak, tangiang mengido haluaon. Jadi dang adong iberni isa si tongna molo tapayutiu nakipajahaon memuka sian ayat sada turpukon sahatu ayat na pasiyahon. Wingo do amanginang tiki sikola mingguaw nang ditiki mengajari sikola mingguaw. Adong do resep na dibayin tudak dana asaboy hatok modom. Didideng-didengi na toras na do. Didok ma di edena naon hu ma diopa pitor didok edena. Di opaaw, di abingaw, asa sonang modomaw, dideng, didok tuaw, dahasian. Nasa tabo to do? Rak majuhita teh. Rak majuhita mandokoni. Alay mono parjulunay atong edina. Molo hui ngodo. Lo jani dai nangi marmudu sian na met tunagod ya di terbalik-balik ate asa sonang modo mau dideng didok tuau dahasian jala memang ido ede inarohaku pasti gudang do akan waeng namar minggu di son akan dana remaja mungkin tidak tahu lagi lagu itu karena apa nina bobo ngaina laho madiding-didengi ya nakonna na diopa dope adong do na satu teka diopa dope ala mungkin cungkring nina agak kurus ya nakonnai asugari sangai sarana ibanas 20 kilo aidang terhadik be manang nanang taropa be yate amanginang. Tapi itu adalah resep. Kenapa kita madiding-didengi danaki supaya dia tenang, tentram untuk tidur. Alaidang dana behita nampe di buku edde tai tongdo adong edde di na budari nina. Jadi adong do edde di tiki na lomodo pita. Da kumoto ati nahya hita membuka buku edeta molo tajaha isarana indeks. Kemudian kita membaca mulai dari nomor 314 sampai buku ende nomor 328 itu adalah edde di budari. Jadi lagu yang dilantunkan ketika seseorang akan tidur. Jadi dang holan itap ni namar tangiang. Manang dang holan itap ni HP na papodopon ibana. Alaniaha boydo aci roha ditikidungo amanginang molo HP papodopon hita. Buasa ay madabu hempo ni. Ay do kan? Molo papodopo kita ulo madabu. Macerga musi hempon na tarpodo ibana, dungo ibana, ada kekesalan dalam hati. Jadi dia tidak bahagia untuk bangun, bahkan dia untuk tidur lagi. Dia masalah satu ede ditiki nabu dari didok masongonon. Nungalo jadagikon naing mapipit matakon. Oh Tuhanku matami dungo di odomaki. Ayat 2 nih boto kamu do. Apa ku hafal. Alai wingo do di awal-awal nai sisa jolo sasude nahubain nasoture ay luhut nasalai di pature Jesusi. Dungi Buah sama ikon hutarik edion alana adong do pardumuan na tujamita di bagasa saderon na tajahanakin. Dia ya tolu di dok do akka do ngaki saha matu tangami isini portibion jaga masa bornginon na parpu dia ya opat akka namar dangoli dohot namar sahiti namar ngilutan nakin akup nina tangis pe saya apulima sude asa unang dibuang modum akka
na dipikirat tayo na kini siyan manugut arian juppa borngin say hira na perputaran ni halak hongonom na mga langubat tuluhali mga langubat tuluhali persoalan na dong na berbeda bisa terjadi amang inang. Tapi ketika kita menyampaikannya kepada Tuhan, songon par pesalmen hobar tutur pukon. Dang holan itap ni konteks ni pesalmen opa ate manginang. Buha par pesalmen Daud mangado pinguluna. Na parjolo tiki na marmahani ibana parmahan. Ay tong do adong ancaman ate. So tung ma adong babia panoro na mangaroro ibana. Budungi mo se ditiki na mangalo halak Filistin ibana. Si Goliat dengan berbadan kecil Daud harus menghadapi ancaman yang besar, orang yang berbadan besar. Molo pikirat tapake ngapi tortado isarana manoton tinju tortado do teludo si Dauti. Tapi dia membawa nama Tuhan. Itu ancaman. Dungi ama muse dung rap ibana dohot iana konna justru iana konna sadiri do nama bain hasesiga tu dirina. Dungi adong muse persaingan. Dililisi Raja Saul libana naing toso sana dibain imasakap ni si Saul jadi kudang doakan na mga supi hita saliling na di portibion molo tapi kiri do sude yang manginang yakinau pendek do umur dihita kalau kita memikirkan itu semua karena apa tidur tak senang makan tak senang berjalan bekerja tak senang apapun tidak akan bisa membuat kita bahagia. Masih ulang honon di par pesalmen hobar tutur bukon. Pos rohana di Tuhan. Marhite pesalmen bidu opak di dok. Sai alusi maau ale di batani hati gorakku. Ia hujau honina. Ada kata kunci di situ amanginang yang mau ditunjukkan untuk kita. Sai alusi. Dia memohon sekaligus dia memberitakan bahwa dia tahu Tuhan mendengarkan doanya, menjawab doanya. Dungi di dok mamuse palubang maau juppa hagugutan. Kata palubang kelegaan akan diberikan ketika ada kesesakan. Ini yang sangat menyentuh sekali. Jadi bukan dikatakan langsung ada jalan keluar. Daung ate kelegaan. Mulo tapasaha olsota tudongata adong do lubang pakilala atta. Tapi bukan berarti untuk semua orang kita sampaikan keluh kesah kita. Kita nggak jualan masalah ya manginang. Tapi kita untuk menyerahkan curahan hati kita ini terlebih dahululah kepada Tuhan. Dungi di dok. Tangi homa. Tangi yake. Di aka sudut nau poso. Manang ibu-ibu zaman now. Saya didok doi. Ini bestiku. Inato kan. Ini sahabat karibku. Imana julu. Omma kali-kaliku nina kan. Jadi mulu persiatar. Omma jesu nina. Imam mulu persiatar. Jadi mulu duduk songoni artinya dia adalah orang yang bisa dapat dipercaya ketika kita curhat. Boido dibayar kok kamu mulu tiap hari yang mau curhat tuh ibana. Pos doro hamuna ditangihon alu-alutai. Manang na curahan hati belum tentu. Ketika kita curhat kepada orang lain. Pasahaton akan di rohat tahun tuh halak nasi. Las doro hatta molo ditangihon. Alay molo so hirana paula so dibigi acik doro hate. HP iba nga pojok rohani iba. Ala memang adong do keterbatasan jolma. Do ngatai na manangiw kita pe adong do masalana. Dia terbatas. Alay molo di mata pitor di dok do hutangi hodo tangi yang minin na do. Jadi doa-doa kita itu didengarkan Tuhan. Itu yang pertama menjadi jaminan seseorang hidup berbahagia. Dan mau menyampaikan curahan hatinya. Apapun masalah kita mungkin tidak terceritakan kepada pendeta atau sintua amanginang. Pasaha ma'alu-alumi tude mata di bagasat tangyangmu. Pos rohamuna na parjoli di alusi doi. Na paduahon imat ditangihon doi. Na patuluhon di palubang doho ditiki roha gogotan. Jadi kalimat yang bisa kita pegang tadi, tiga kata itu. Inilah yang meyakinkan kita. Tutudoi naikon tu dewata do marhapusan. Dang boy au tu jolma porsia 100%. Karena manusia itu terbatas. Tuhan tidak terbatas untuk mengetahui apa
kondisi kita saat ini. Moi dorak mekel, aledang diboto di bagasan rohana, mula-mula gimana, olah saat di pitungan ng hira ng tangis. Karena mungkin persoalan kehidupannya. Lihat Raja Daud, molo mamikiri si Raja Daud to kita, ay soboto on, dang marhaso ang ngoluna, hira terus dua dong masalana, alay wasa boy pirto dinate. Alania di pasaat ibana sude di bagasat tangyang na pos rohana debatado palubakon rohanang pikiran na gabi diduk madiaya sia sonang dua papeak hugut mamit tornok ay sasadahudu alijahuba pasonangau maringanan. Jadi jelas ya manginang, ada dua resepnya. Yang pertama, bernyanyilah seperti lagu pujian tadi, nungaluja dagi koninna. Dang terbaik kita memikiri portibion pasa sudah itu Tuhan la sotado sasitong na nga dibotoy bana na paduahon pasa hak sude akan na dipikiramu di rohami tutangyangmu. Bernyanyi dan berdoa ini adalah satu kesatuan dalam ibadah. Doot ahama muse molonung nga sonang pakilalaan, molonung nga tabu modom sehat jasmani dan rohaninya, maka dia melakukan ibadahnya dengan komplit. Di pasah mapilian na Tuhan, ido didok di ayat onom, pelehok kamu mah, pilihan hati goran, jala marhaposan tu Jahoba ma hamu. Jadi dang marungutungu tibana mangalian naoti manang nabalga. Ngauti dilian marungutungut muse. Ido ibadah? Tidak. Tetapi ibadah yang sejati bukan hanya diukur dari besarnya persembahanmu. Ibadah yang sejati adalah di pasahat daging nang todina dia kapakobasion nadingkan. Dang oloon marungutungut manang mangetong-etong hasalaan ni donganna. Dang oloon patalak-talak akahahurangan ni donganna. Tetapi dia berusaha untuk menutupi bukan menyembunyikan, tapi untuk menetralkan segala sesuatunya. Dung mangalang jagal kamu masa ni Idul Fitrion. Ado dialak kamu. Timun dukan. Apos rohaku disi. La so adong pe hipertensi di mana manang diabetes. Alay nga marumur 5 tahun, 50 tahun ke atas. Saya yakin kita pasti menjaga kesehatan dengan betul-betul serius. Kan idun waeng. Pasti kita menjaga. Dung saya mamangan di alang magula MO. Ibu tuh kamu gula MO? Gulamo. Dung di alang may ala sihol rohana apalagi ikan kepala batu. Amma. Batu peyalang ate. Jadi asa ibu tuh kamu ahama di alang kamu muse diminum mabuah menetralisir. Sekarang yang menetralisir apa? Doa dan nyanyian. Itu yang menetralisir. Saya kasih resep juga Amanginang karena kita kan sekarang sudah gampang untuk membuka YouTube ya. Selain dari membuka lagu-lagu buku ND atau lagu pop rohani, ada juga lagu-lagu yang bisa menenangkan pikiran dengan alunan piano. Jadi ini adalah lagu-lagu Taize. Tulisannya T-A-I-Z-E. Jadi kalau kita mendengarkan ini, hiranana yang sah mai batu surgo, terawang-awang. Apalagi kalau kita punya persoalan kehidupan, dengarkanlah musik. Atau berdoalah asal lubang pakilalaan. Jadi ditiki mengadupi akahasusanon. Dan terbaik kita, mandok saya berangkat dari rumah dengan sukacita, pergi ke gereja atau ke kantor tidak ada masalah, belum tentu. Walaupun itu berangkat dengan doa dan sukacita, anaknya damai saja dan dia suami istri baik-baik saja. Alai dia manana yang sidohonon di dokma. Unang soboto kamu. Marhasurunga do di bait Jahoba akahasianna. Matua di tangyon Jahoba do molo hujau ibana nena. Jadi ahado nanang si bainota, musuh itu pasti tetap ada Amanginang. Sekarang kalau kita berangkat dengan doa, maka kita akan diberikan terang dalam pikiran kita. Ido nagabe topik minggut tadi bagasan tikion. Di dokma di bagasan turbukon pasodak kom matuhami sodang ni bohim. Ah mana tayingot mono di dok pasodak kom matuhami bohim. Pitor tayingot matangi yang ditiki manutup kebaktian minggu ate. Ah di dok padita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho.
didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Jadi sodang ni de batama nama nodangi dalata ati tung naholom ta jupangi di parkarejuata di parsikolaan di akka pardalanata ala libur dope sa tu marsugo ati Selasa dope masuk tua kana marsuguk nga mamuka karejo na pasti molo borhat hita tu sada inganan taingo ma mula kita ganu pari minggu pitor di dokdo disondakon Tuhan di batama bohina tuho. Ini satu jaminan Allah menyertai kita, Allah nasinar kemuliaan dari wajah Allah ini yang akan menerangi kita. Ini yang membuat sukacita. Lasia maroha mula kibasian gereja lubak empat kilalaan mau lihat ya Tuhan nunga hutangi jamita sugari marsai tau nuaing mungkin nga di jabu peak sugari marsai tau nga di rumah sakit tau nuaing di leonau hai pason hupak ke matiki manangihon barita nauli alaniaha unga di paborkat akka par barita nauli di sondakon Tuhan di batama buhina tuho om manapatiuron dalan naholom akka na di bagasan humaliang na najat riko do sodang ni di bata di ibana asa disodangi roha ng pikiran na jadi dang adong be nabuy mandok taringo tu napasonak ko rohaku holan hepeng do inakat dang adong be napasonak ko rohaku holan naha molo adong anak do buruku napasonak ko rohaku holan di dia ditikin na ng marupa tangga gelekku adong dohala nasa pedang mo dumima nasa bulan ala niya ala mamikiri nga 40 tahun ni anak kon na ala edang dapo do perokap na boy do songo ni masa unang pola 40 tahun 26 tahun pe anak kon na nga stres di bana laku do na yang buruk kontorin na dia nggak percaya sama setiap doa-doanya jadi ido nana yang dido dia ayak walu gumodang dolas ni rohaku di leoko sian dinasi dari hama masa ni gotilen eme dohot anggur na gabes itu tuh jadi adong do hukutip amang inang sian na guriton amang padita bernak mani preses DKI dido masongonon jabu do boy itu horon dang rumah tangga podoman nalabok do boy itu horon dang parpodoman nasinok uba do na boy tu horon dak kahipason manang hama malum. Jadi kita harus meminta ke siapa? Mula matu di bata. Dang boy hita mandok ditiki masa covid Tuhan huli amma peli aku sa miliar asa malu mau. Dang boy dang nalau cuci tangan atau suap menyuap untuk Tuhan tidak. Tetapi artinya kehidupan kita 100% adalah milik Tuhan. Itu yang menjadi kepastian dan jaminan. Hasian ni di bata dohita. Namulo hasian ni di bata hita. Anak dohot buru hasian. Atong pos rohata ditangihon ganup alu-aluta. Pikiri majo amanginang. Tarimang-rimange majo. Ama hira-hira te pangiduata di nguluta di bagasatikyon. Aka ama ina nanong mabalu. Aka amang inang nanong lansia. Dohot aka parhalado. Aka amang inang na yanakon na dope danganong nanggusada dope na marhasohotan alay di baga sa parsikolan do pangiduata na memang untuk karena rencana Tuhan bukan karena ukuran dunia hasa ngapun hagabion amoroni bukan untuk barometer itu tapi apa yang diminta Tuhan dari hidupmu coba minta kepada Tuhan dengan sungguh dan percaya Tuhan mendengarkan setiap doa kita. Amin martangya kita. Jehovah di bata amanami na marhabang sa di banua gidjang. Mauliate Tuhan di pasat rohanami tuho. Di leoko hami hai pason tiki nauli marsaur di areminggon arena pinarbadia ammu. Ali Tuhan nungarap hami tumangihon hatam na badiai. Atong payam may di roha pikiran nami asaima pasonak korohanami. Ditiki mangula akka ulon nami. Ditiki na modop kami Tuhan. Boy sinok kami modom. Dami roha nami Tuhan. Ala hodo na mga lusi ganup akatang yang nami. Dot akka sihirimon nami. Ali Tuhan di mingguon sa darion. Dinarap kami manangihon akka berita dititing. Hutangnya ko kami maakan na marlas ni roha. Akka na majalo pasu-pasu ianakon. Keluarga amang August ye silaban
inang boru hasibuan di basa-basa hoko sa dana boru leon hai paso Tuhan ibur magodang madadanaki nang natoras na pe marhabisuhon laho pagoda-godak kon yana konna jala mga lehon pangajarion na si tongho bartu hatam. Ali Tuhan las rohanami marta baruas ni huriam. Keluarga amang sabar marpaung. Inang Evalina buru tapubolo do tolu yanakon nasida. Anggia magabe ruas na burju nasida. Payutihut akasakammu di pakobasyon ni huriam. Ali Tuhan dinalaw manjako gabe ruas na gukma. Keluarga amang Yonatan Marion Sisko Pangaribuan inang Intan Rahmaliana sayang gia ama Tuhan di pasu-pasuho keluargaon bui manasida gabe ruas na tutu na olo manangihon jala payutiut akahatam nabadiai ali di batamanami las rohanami molo di padomuho tahini akka iana kommu akana pasobulung di patuduho si rokap nito dina tarlumobi Tuhan dinanaing marbagas ma ima Kapten Romano tua si manuhuruk do orwana Elisa Tata Rosari boru limbong nanaing majalo pamasumasuon di hari Sabtu 20 April 2024 di HKBP Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan sayang gia ma Tuhan boy tiurari boy Tuhan marsadani roha keluarga si manihuruk dohot keluarga limbong las rohanami Tuhan manangyakon nanaing gabe sada rumah tangga Kristen ma Romano dohot si Elisa ali di mata manami las rohanami Tuhan dipaingoto ganup akan natoras nalau mabuan ianakonna majalo padidion na badia tua lu halak pasu-pasu moma Tuhan ulaon di parmingguon jam 10 dengan saluhut na ditangyon akan natoras na akapoda asa gabe natoras na marbisuk mengajari akayanakonna ali Tuhan gudang akka siho basa di bagasa sa mingguon partangyangan wek dot akka ulaon dewan koinonia partangyangan remaja do na pasobulung akka sermon manang senam lansia di hari Selasa suang-songon ni Tuhan pakobasyon ni dewan diakonia marhite seksi sosial ganup akka parhobas leon hami hai pason do tagugoon sada rohanami huhalolongi hami pakobasyon nami Tuhan dot akan nahuhobasi hami hutangnya ko kami ma Tuhan suang-songoni akadungan nami nanuaing marsahit nadong di rumah sakit nadong di bagas nasida manang di pardalanan nuaing ima amang Damanik inang tambunan boru sibarani amang Igultom amang Hahu Tagalung Briel boru tambunan inang Nenggolan boru Sinaga inang Opu Eksaudi boru Nenggolan Arta boru Sialagan do sude Tuhan akan namarsahit menahun na pihak nuaing di rumah sakit manang di Jabuna Sida maradu sude na sohugwari hami Tuhan aka keluarga nami marhite huaso hama malum nasiako soluk kono mudoi Tuhan hobartu pakirimon nami asa marhahi saron nasida tanggal nang persahitoni suang-songoni Tuhan di pakobasyon komisi kasih na di pamasa huriam sahali sa bulan ganup ari Rabu 17 April 2024 sayang gia di pasu-pasuho akan nanaung gabeno nateur dot akan namajalo pangurupioni say homa Tuhan mengajari hami tangyang masih tangyangan nang lau masih urupan dia kahami dengan jolma ali Tuhan di bata manami las rohanami naing patupon nami marapot panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon ari ulang tahun ni huriam ganup angka parapoton nami ituan lehor rohadame di hami jala lehon ringgas ni rohamad dohot rapoti asa ganup rapot Tuhan boy mardalad dinggan las hulau kami ganup akan anang huatai hami ali di mata manami mauliate hudok kami dileo ko hai pason do gajang ni umur tuak karuas na marulang tahun hatu tubuh mamukas yan tanggal 10 pa 20 April suang-songoni na marulang tahun pardongan saripeon asa diudut holas ni rohan ng haipason dinasida akka parumatanggoni pe Tuhan boy di bagasan holong ng dami nasiyako gabi ruas na burju nasida keluarga na burju nasida Tuhan gabi sitiron tu akka humaliang na on matang yang nami Tuhan ganup akka na di bagasan rohan nami akka parsoryon nami saya ditangi hokodoi di palubak ko Tuhan akka
pikiran na pojot di hamibe. Umatangi yang nami marhiti anakmu, Kristus Yesus si paluhami martangi kami tuho. Amin. Maredehita huta pasa ma peliata tujulo. Sungguh aina berdamina, sungguh aina berdamina, sungguh aina
tatangya koma piliata. Ali di bata ama nami na di benua gijang, hodo haroroan ni salut si leon na dinggandot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramuti, asa ho para siya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadda hami gudang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Na di benua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang, lehom matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Oi ho. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorhon ma damina tutodim. Amin.